Khrihfabu hna nan dam cio hna lai tiah zumhnak ka nei i kum thar 2023 zong dam le lawm tein nan chung tling tein nan phak cio lai tiah zumhnak ka ngei. 2022 ah kan tonmi thil tampi um. Thihlohnak zong kan tonmi um lai, zawtfahnak zong kan tonmi um lai, sungh zatlaknak zong kan tonmi um lai. Sihmanhsehlaw hi podcast in na ngeih rih si ahcun Bawipa nih an zaangfah i 2023 hi an chuahter, an phakter tinak si. 2022 chungah minung tampi 2022 kha an kum hmanung bik sim natein 2023 na phak cu Bawipa nih caanṭha an pek rih caah a si. Tuzarh chung zong na nunnak ah fak pinak ruat ti ka duhmi cu Bawipa nih 2023 an phaktermi hi a sawsawh in hi kum hi na liam sual nakhnga lo ding caah fak pin khua rak ruat ti zong kha thazaang pek kan duhmi si. Kum cu a thar lai natein Khrih ah mithar na si hlei lo ahcun na nunnak hi pakpalawng si sual lai caah tu zingka zong i ruat hna si ti ka duhmi cu mithar i sermi kan sinak Khrih ah mithar kan sinak sertharmi na sinak kha zeitindah a taktak a langh awk a si ti kha si. Sertharmi na sinak kha zeitindah a taktak in na langhter awk si ti kha si. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme hlei thum in hleiruk kar kha van rel ta ka duh. Peter kuat khat a ngan pakhat a hme hlei thum in hleiruk kha ka van rel lai. Cucaah nan lung in rian ṭuan awkah timhcia tein um u. Ralring tein um u law Jesuh Khrih a langh tikah nan hmuh laimi velngeihnak laksawng chungah khan nan i ruahchannak cu bunh ko u. Pathian nawl kha ngai u. Nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si, a ti. Cathiang thluachuah a kan petu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu mithar kan sinak ah biapi taktakmi, siatharmi kan sinak ah biapi taktakmi cu pakhatnak ah kan khuaruahnak, kan khuaruahnak ai thlen hrimhrim awk a si. Cu kan khuaruahnak hrimhrim ah cun timhcia tein Bawipa sunparnak caah kan nun awk a sinak kha kan khuaruahnak hrimhrim in timhcia tein Bawipa sunparnak caah kan nun awk a si kha mithar kan sinak i a hrampi a si timi kha van chim ta ka duh. Hika zawn te nan lung in rian ṭuan awkah timhcia tein um u tiah timi hi khi zei ka ti lai, kan van fian deuhnak dingah tin langhter ka duh. Thawngṭha zong ka rak chim bal cang kha. Bia ri keih u mu, nan thinlung bia ri keih u tiah timi kha bia ri keih kan timi cu a si. Rian kan ṭuan lai ah, kan i biatak lai ah, thil pakhat kan tuah lai ah hni he cun sile kan ke a huptu he cun rian ṭuan khawh cawlcangh khawh a si lo caah mah kha biar kha i keih u, nan thinlung biar kha i keih tuah tiah timi kha a chim duhmi si si. Cu hika zawn ah chim ka duhmi si kha. Zeiruangah dah cu sertharmi na sinak kha na thinlung ah timhcia tein Bawipa sunparnak caah cawlcang dingin na si a hauh timi a ruang Peter nih a kan chimhmi cu a ngan pakhat a hme pathumnak ah a langmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko si, zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat. Ruahchannak nung in a khatmi kan si caah a si. Cu ruahchannak nung in a khatmi kan si. Cu ruahchannak nung in a khatmi kan si khawh nakhnga ding caah Pathian nih Khrih thawh ṭhannak ah khan a hei hrinter ṭhanmi. He has caused us to be born again. Bawipa lila nih Khrih thawh ṭhannak ah khan hei hrinter ṭhanmi kan si. Cu hrinter ṭhan kan sinak cu a nungmi ruahchannak a ngei dingmi kan sinak hnga ding caah cu a nungmi ruahchannak timi cu zei pawl dah an si? A hme palinak ah hun pehmi cu cu thluachuahnak cu a thu a maan kho lomi le a ziam kho lomi an si. Pathian nih vancung ah khan a kan chiahpiak hna. A thu a maan kho lomi, a ziam kho lomi. A thu a maan kho lomi le ziam kho lomi. Bawipa nih cu a thu a maan khomi le a ziam kho lomi fa sinak ro a kan pekmi Khrih roco hawi a kan sitermi vialte kha si. Cu ruahchannak nung zeitik hmanh ah a rawk kho lomi, zeitik hmanh ah ai thawn ti lo dingmi, zeitik hmanh ah a uai kho ti lo dingmi ruahchannak zong i auhmi kan si caah khan cu dirhmun i auhmi hna nih cun nifatin te kha cu kawltung lei a tlimi hna bantukin timhcia tein kan thinlung in Bawipa sunparnak caah Bawipa duhnak tu kan duhnak ngan bik ah chia dingin Bawipa nih a kan auhmi kan si. Cuti kan si khawh nakhnga ding ahcun a fiang komi cu lungfim tein a ti. Sober, lungfim tein. Hi lungfim a timi hi thlarau lei lungfim kha chim duhmi a si. Hi ruangah nifatin tein sual nih kan ralpa Satan nih chiandeih bantukin kan pawngkam in seh dingah ven pengmi, zoh pengmi, cuanh pengmi kan si tikah le cu lawng si lo kan mihring sinak le kan pawng kan kam in kan kan nupi kan fale sinin kan hawi kan kom sinin sualnak nih hi vawlei cung uk ve rih caah hin nifatin te kan pawng ah ral a nei pengmi nifatin te ral a tu pengmi kan si caah hin lungfim kan hau tiah timi ka si. Ritbu lungfim huaha lo cun hi kan ral hi zeitik hmanh ah tei kho lo ding kan si caah hin lungfim tein lungfim tein thinlung timhcia tein lungfim tein kan um hau ee tiah kan tinak si. Cu ahcun a biapi taktakmi cu Thessalon kawi kha a ngan panga paruk pariat chungah kan hmuh bantukin cu bantuk hna minung cu lungfim te um hna minung cu chun ceu i ummi hna bantuk nan si awk si tiah kan ti. Ti ruangah ai hngilhmi lungfim lo mu ai hngilhmi hna cu zan ah an hngilh e ti zurim hna zong zan ah an ri e ti sihmanhsehlaw kannih cu ceunak mi kan si i chun ceu i ummi bantukin kan um awk a si e tiah a ti. Cu nifatin te zumtu hna nih kan si awk. Cu ahcun a hon i tel rihmi cu zeidah a si si ahcun thianhlimnak nun le a ukmi kan sinak kha thianhlimnak nun le kannih cu Bawipa nih a dang tein sertharmi le thleidan cangmi kan si. Cu sertharmi thleidan cangmi kan si caah kan khuaruahnak hrimhrim ah khan Bawipa sunparnak, Bawipa duhnak, thianhlimnak nun le a kal cang kan si. Kannih cu tahchunhnak ah ni sarih a um cu ni sarih lakah cun a ni sarihnak cu Bawipa nih a dang tein a thleidanmi a si i cu a thleidanmi cu thluachuah a pek i a thianhlimter e tiah Exodus pakul 11 chungah ni sarihnak kong Sabbath ni kongah Moses nih a chim bantuk khan kannih cu miphun vialte chungin a dang tein kawhmi le thleidanmi le a dang tein sertharmi kan si caah nun thianhlimnak ah auhmi kan si. Ka donghnak te van timi kha an kotu hna Pathian cu a thianghlimmi a si caah nannih zong nan thian ve awk a si. A kan autu Pathian hi a thianghlimmi a si. Bawipa nih sining tampi a ngei nain cu a sining vialte lakah cun a biapi taktakmi pakhat cu a si ti cun a thianhlimnak his holiness a thianhlimnak a si. Biathlam chung kan zoh tikah seh, Isaiah chung kan zoh tikah seh, Bawipa cu a thiang, a thiang, a thiang tiah timi Pathian a si. Bawipa sining voi thum ai nolhmi hi a thianhlimnak lawnglawng a si. A dawtnak, a dinnak, a zaangfahnak, a velngeihnak he voi thum ai nolh lo. Sihmanhsehlaw a thianhlimnak cu Cathiang hrimhrim nih voi thum a nolhmi. Cucaah nawl a ngaimi a fale kan sinak cu nun thianghlim in kan nunnak ah phundang chim ahcun thleidanmi nun in kan nunnak ah kan langhter awk a si. Cuti kan nun khawhnak hnga cun lungfim tein chun cio a nungmi hna bantukin le nifatin te thinlung biar keih in Bawipa sunparnak kha kan kawl peng awk a si timi kha chim ka duh. Roma ngan 12 pahnih kan zoh si ahcun chunglei in thlenmi chunglei in renewing of our mind kan chung hrimhrim kha nifatin te thar chuahmi thlenmi kan si awk hrimhrim kha a biapi taktakmi a si. Cucaah nulepa u le nau hna i ruat tuah ti kan keimah zong nih hal kan duhmi cu i ruat tuah law tiah chim kan duhmi cu tukum chung Bawipa nih nunnak an pek rih lai tiah i ruat ko usih law Bawipa nih a dang tein thleidan ni kawhmi nun in a nungmi na si maw? Na pawngkam he an khuaruahnak, an tuahsernak, an tinhmi ah i cawhnet nu tin a nungmi kan si sual maw? Asiloah na pawngkam zum lotu hna he Bawipa nih a dang tein an kawhmi na sinak kha na nuncan na ziaza le na khuaruahnak hrimhrim dah na langhter ti kha a biapi tukmi a si lai. Cu nih cun mithar na sinak, mithar na sinak, sertharmi na sinak kha a fehter lai. Cucaah sertharmi na sinak, mithar na sinak i hrampi cu na thinlung khuaruahnak ah timhcia tein Bawipa sunparnak caah nun kha a si. Cucu Bawipa a dang tein kawhmi thianhlim nun, thleidanmi nun, chun ceu ah a nungmi nung, nun ralring tein a nungmi nun, nifatin te sual ral a do pengmi kan sinak le fimhring tein a nungmi na sinak ah khan na langhter awk a si. An kotu pa Pathian hi a thianghlimmi Pathian a si caah cu an kotu pa Pathian nih chimh a ngaimi fale dirhmun in nangmah zong hi a thiangmi nun in na nun ve hrimhrim awk a si. Cuti na nun tikah Bawipa fa na sinak, a thar te sermi na sinak, mithar na sinak kha nifatinte na fehter a si. Cucu tuchun ah thazaang kan i pek khawhmi seh law tuzarh chung nunnak tukum chung nunnak ah khate kha bia hal peng tuah. Na thinlung in timhcia te ummi na si maw? Bawipa sunparnak ding caah Bawipa lungton kha pakhatnak na timhmi si maw? Lungfim te na nung maw? Chun ceu ah nung bantuk na nung maw? Nifatin te suara a do pengmi ka si ti hi nai thei peng maw? An kotu pa Pathian a thian bantukin a thian bantukin silsel a thian caah thianhlim nun in a nungmi na si maw ti kha Tuchun ah thazaang kan pek khawhmi si lo nan zapi te Bawipa in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.